tin min nei o hi kan in nei na certificate zong zong ani ka hai vet don zalin a hian hi ka hai don zong in moi hian eden hian min nei lo zia ka sia anu pui na ka zia bruk anei chu chu eden hi kan ei pe lo kan in nei na certificate po hi ka hai don lo ti so on isyan pa ito ni Zalon Garo sa sudik ron sa iro se ron kan so kapon kati ang kati ang Zalon mo hi mai zas ano ko idang nahi ang ay patulan di kami ihal kan kahal don kami ihal kan ko inay na certificate hi ang pag ko ta inay mailalan ta ni daw chuan Zalon ko ve hian hlo se po edinan ko tin min nei hi kan in nei na certificate zong zong ani ka hai vet don zalin a hian hi ka hai don zong in moi hian eden hian min nei lo zia ka sia anu pui na ka zia bruk anei chu chu eden hi kan ei pe lo kan in nei na certificate po hi ka hai don lo ti so on isyan pa ito ni Zalon Garo sa sudik ron sa iro se ron kan so kapon kati ang kati ang Zalon mo hi mai zas ano ko idang nahi ang ay patulan di kami ihal kan kahal don kami ihal kan ko inay na certificate hi ang pag ko ta inay mailalan ta ni daw chuan